उत्तर त्रिपुरा दस्दा RD ब्लग सेबक खलायनाय रक दरमाय मायानि बागै jungjalo khulainai samung tangmani bwthai talawaisa dormaya farjago abobaino nukhung chaluknani je thayo sebok khlaio thanglaisu khulainani dormai manmani oro nino boro boro sbaijaknai goniwi sbaijago tai bwskang talni teisa dormai maya sak talburum no talo dormai manai rokni o gonimu phia goniwi tonijakmani gonimungni saibara salai thangkei tamo jungjalo khulaino oboni mangplino kasoi phaikya Dasda RD blogo sebok khulainai lukurokni 5 October kawi thangka phia dormai manmani kono mungsapono kokrui bwskango osani sal goniwi mano o jorao dormaini sep nuhoria wngmabai kha khulaijak jungjal asaijak marini mangpli tangnogobo nukjaka patimungo sabono majra benai saboni chaya wngmabai Dasda RD blogni o mangpli kasanani nangkha blogni video ni signature salary biro rjaknani lerma baino dormai manani bo lerkhana hanibo sebok khulainai rokni bwkhaktwi kokasaka saboni chaya saboni dera mungbai Dasda RD blogo sebok khulainai rok tabuk jungjalo khulainai ni nangkha o sungmung lukuni khugo kasajak Dasda RD blogni patimungno nugino kubuni tangnok rogo patiyawi khe jorawo no nawi samung tangnani se kokotor Kanchanpurni khakjanani kokthum bureau report Khumpui।